АллахӀан бу хастам. ХӀара бу-кх хӀара комаьршаллин бутт. ХӀара бу-кх хӀара къинхетаман бутт. АллахӀан дукха веза шен лайшца хӀокху баттахь комаьрша верг, нахаца дика верг. ХӀокху баттахь АллахӀа шен къинхетамца, комаьршаллица гечдо муъмин нахана. Амма марха кхобучунна луш долу уггаре даккхийчу совгӀатех нахаца комаьрша волчунна луш дерг ду. Юург яайо цо, мискачу нахе, гӀийлачу нахе хьожу иза. ХӀокху беркате сийлахь безачу баттахь элчанна Къуръан дохьуш деара Жабраил-малик. И Къуръан дешаран пайданашха ду догӀмашна комаьршалла езар, тӀаккха сутара хуьлу иза массо а дикачу хӀуманна тӀехь. ХӀора марха кхобучуьнга кхайкхар ду: дика хила АллахӀан лайшца, къинхетам бан мега хьох. Къинхетаман, комаьршаллин бутт бу хӀара. Мархийн хьикматах ду хьо мацвалар, хьо хьагвалар, хьайн миска вежарийн хьал хьуна довзийта, мискачу нехан хьолан чам хьуна хаа балийта. Къинхетаме хила АллахӀан лайшца, баккъалла АллахӀан къинхетам герга бу диканиг дечарна. Церан хьашташ талла а толлуш, гӀо де мискачу нахана, тӀаккха аша динарг бахьана долуш АллахӀа бийр бу шух къинхетам. Вай тӀех сов хьашт дийр ду шуна цуьнга. Нахана гӀо деш, нехан хьашташ кхочушдеш хиллачу цхьана стеган хьокъехь элира Дала: ялсамани чу вахийта и шен лай, вай цулла сов декхарийлахь ду нахана гӀо деш, уьш кӀелхьарбаха. АллахӀа Ӏалашдойла шу.